Sana awanqabe amadoda. Yo, hey. Hayi anqabe nya. Senziba itype. Sinqabile. Bone. Hayi son, antseba weli call. Call yendoda ifike ithi, "Hi, how are you? I love you, son." Yo. Shini, uNonguquko is owing us 1.2 million eyempahla. Ngizaka ntoni ngoku? Yo, 031 iDurban kaloku le. Andinandoda, hello. Hi Nonguquko, you are speaking to Xhosa Clothing from the country of Eastern Cape under the province of South Africa, which is the location of Butterworth. Sifuna imali sisileyo owishayo yempahla 1.2 million. Yimntase come lolo, come babuzani bhutisa. Uyazi bandilinde ikholi yamadoda apho wena ubhizi uyandifonela ungixela uba ndinetyala lempahla. Uzandiphambanisa uzandiphathisa ngenantsika wena nge-liver failure. Yo trigonometry. Lalela siswami. Usungigezela wena apha yazi ndigqibothetha ndodwa apha speaking for myself. Ndithi kumbandi andinandoda amadoda anqabile wena ubhizi ba hayi owing ntoni? Ujonge ehlangu ezigoso. Mamela kaloku nono. Kaloku le shop ndisebenza kuyo and i-benefits abo are critical and are vertiginiousness. So wena une-debtors control ngoku une-debtors control balance of sheet funeka ndiyenzile la payment method funeka yenzekile Nonguquko andizofa ngawe lapha. Mamela ke mntasekhaya. Yakho wena le shop? Ngisebenza khona sisiwami. Ayakho wena. Sufona kaloku isithandwa sami. Kutheni usisithunywa sezulu nje utheni uphapha? I'm just doing my job sisi. Hayi baba, mamela ke sithando sami. Ndigqibothi kondlini ndiyamadoda apha. Wena busy calling me for ntoni? Ujonga uthetha ngamathatha apha. Namela sithando sami. Uzandibhutisa ndada sikanthethe nawe isiduba dube confusion. Lalela sisiwami. Alangifuna ukukhuluma nawe ujonge voice. Yo. Calling me, why you calling me? Because you thinking Foyithela lakho sisiwami nawe. Hayi nana. Jonga kaloku baba wami. Wena suleqana nami. Ndasekhaya andonqeni na ndixelela umakhulu wami akunike fighting skills. Akwabethwa lizulu mntasekhaya. Lubethe ujonge phansi phezulu ngathi ubethwe yi-truck andiyazi i-truck ibitheni. Your riverside. Uthini undazelaphi khona sonunantsika apha. Sugeza wena apha ocean basket. Your trigonometry. Your corona. Hayi jonga lala. Ungaphindi ufone apha kule number wena. Dropishisa lo phone. Ucela umuntu ukufonela ibanda mna marinator mna. You're synchronizing. Thinti. Dibhiza apha manje yagoyisa jonga ngathi ndawusweleka. Ngangihlela apha kule bed. Manje ndisweleka. Nangu yena ebhili uyandifonela apha. Ndigqibothini shota ngendoda ebomini bam amadoda anqabile ubhizi uyandifonela apha ngekufori impahla ndazinxiba zakrazuka yena futhi zabiwe ezinye ngotho zam impahla. What must he doing me? Hayi kaloku mna Hayi apha kunzima nono uqokelela i-debtors control under the debtors allowances. Ngoku kufuneka ndibhalansele imali ibhalansile i-balance sheet apha kumalini ihlale ilingana. Ndithetha nale language yakhe ngoku ayidibani kwayona mntase ayidibani iyonakala le nto. Impahla zi-1.2 million ewazithatha apha Nonguquko akabhatali kule company famasimumo. Yo wandenzela istress Nonguquko. Le mali ayizobhalansa ngizama ngathi tyiwe ndim mna ke debtors control allowances and collector ke ngoku kule company. Okay, fun band. Oh, hey, fun band. Hey, fun band.